মিয়া যে মানে ঘটনা মিয়াকে রবিবার বেলায় নবীর তংমানি রবিবার কারণকে গোबां हासाल हासालनि फायो केबा অফিস বন্ধ ফ্যামিলি রকই ফাयो ओंखाय मिया बेलाय न बरक बांकोका सिनि एस्टिमेट तंमानि 300 হইতে 350 জননি বরক সইকা 600 650 जना ओंखाय किसा सिनि सार्भे रिटेनि फनो किसा प्रब्लेम मंगि थांखाना ओंखाय भिडिअ मिया लिक खायजा खाचिनि मोनाय संनि खुब नांगौ पेज दै न इंस्टाग्राम रग गोबां पेज दै गोबां मीडिया हाउस एबा गोबां मीडिया प्लेटफॉर्म दै इंस्टाग्राम हिंदे फेसबुक यूट्यूब गोबां फासेंथि न पेज जागै दङ माइमि हांगार हटेल न तयै आबन तै न किसा आंबो कासा आ हटेलनि न फाङै दङ बाय आं किसा खुब पेर नायनाय मा फायका लायबो नर किसा जरा मांखाना लगे दिदै मी जे कक बांलाय माने आबन तयै किसा सानामो संमाने काहायसे गोबां बर' फायो थांगो आबन से सकांगो कोनो आसक बेजाल बा जंजाल कासा जागिया मिया जेबा बेंखा मिया सिनि मोनाय संफायगा बियांनै जानिबो सेमेया ओंखाय बरक आनु हटेल बिसिङो बरक बेलायनो गोबांखौ खनै आं बरकनो गायरेंगो आसक देनि साका आफ्रो बाजि खाना प्राय न 4टा दुपरनि एबा सारिनि निमानो आजराव आं बरकनो गायरेंगो आसक देनि सामा बाय गायरेंगो बरक जाय सकां ताई दालसा बरक रग तंमानि ओंखाय आबरक जाबायखौनो बरक नाम्बार खालायमानि ओंखाय जाबायखा बरक आबन साय सकांनि बेस्ट जारा तंमानि जामानि या गलो आनि अरो जे तंनाय रग आनि मोनाय संनो हिंदे आनि बाथि जा आनि बागिना जत आनि निजेनि बरक मांसे अरो जे सामं खायने रक केबो वेटार बा हाउसकीपिंग अनि करियो जग जतनो नां समन बाक्साखाय नगो बानायो आनि मोनाय आनि बागिना एबा आनि बाथि जा हानि न जे बरक थांका आबो क्लिन खायनाय हिनाय क्लिन खायमा जरावो जे चीनी मोनाय सं भिडिअ सारनाय बरकनि गायरें नकबा किसा साकाव लं तंग बाय ओंखाय आन जे बाथि जाबा आनि मोनाय सं क्लिन खायना थानाय रक बरक सिलिप खायजागै बाथि बा माइरां खालाय थांगा हिनो बं जुताव आबनो तैसे भिडिअ कक बांलाय मानिबा आबनो किसा सुकल बैसाव ननै लाइव भिडिअ खायमानि साइमिया सब ताव करो तंग मांगा किसा करंलाय दे बाक्सा बरक बानो काम के साइमन सुगन माय आं फानो बोल बजे तंखाना आबनो किसा सुकर बैसानान फायमाने বাংলা দিয়ে অবশ্যই বলবো একটু আজকের দিনে লাগে আমি ককবরক ভাষাতেই বলবো কারণ ককবরক ভাষাতেই আজকের দিনটা আমি একটু বলার জন্য পছন্দ করতেছি মাফ করবেন আজকের দিনে লাগে আমি বাংলা ভাষা একটু সাইতে রাখতেছি আজকে ককবরক দিয়ে কইতে হইব নাকার দিয়ে আं किसा वानजे कक साजागै थांखा दिनै आं आंनि लाइभ भिडिअ ककबरक माने खायना थांखि दङ तामाने हिमाला चेने बरक रक्सेमिया लाइभ भिडिअ बायलार खायरे माबा बरं किसा कक टिफिल नायने आं खायमाने गोबां बरक न फोरोंजाक हामबाय जतन न जारा जारा आसो खरो फोरों तंनाय सामं बेलाय न पाइलेया केसेबो दङ आंबो जरा केसेबो न खोलोजाक मिया तो रविबार बेलाय न बरक बिर तंमानि आराम बिसंगा गोबां बरक फैका हाकसाल सामपानि केबा जतने लगे न जत बाय बाक्सा आं कगलाम साइमाय एं थांखा आरन बिसंगा नगजाखा मिया को चेनि गायरें नगो माय चारिना थांथिनि चेनि मोनाय संनो 7 जन आबा 7 जन आंखना बरक हाइलाय माने बियांनि बावब्ला साइमालिया गे बरक माय चालायनाय हिनै नग बिसंथ जागारि मालि आजराव बेलनो बिर तंग माने गे बरक न गायरें नगो आं जागारि माने जागारिया बरक जाय सकां तै कुबुनि पार्टी रग तमाने कुबुनि बेसनि बरक र ओंखाय बरक सामानिया गलो किलिन खायथिनि बं जुताव कलायखा आबो बाय कक कासाका बेलायखनो आबो गोबां चेनेल लग पिरजाखा आबनो तै किसा कक सुग्रमनाय सानाय हिनै फायमाने न आं ओंखाय किलिन खायथिनि जुताव किसा कलायमा बाय बर आसक भिडिअ रक थनया कोने आनि जे माइमि हांगार हटेल न किसा माने आबोखाय बेलायखनो आं जाजागलिया चीनी ब्रादार संजुरी भिडिअ नाय तंखांखाय बरंनो बलाम सगानि भिडिअ आं बरंनि मुङैबो हामिया साना थांगिया फेबाथाय किसा बुजिलायमान बिसेंतै जों जतन
wan suk lai kang ke kisa jakamoni chongmani miani je ko incident otoi tabo wang hotel no ko miani kok lam no toi no kisa sukro bi sanani khaimani live video jara jara karangjak tabo khorobo jotona pipeline hambai kobang borong no chong khanang hai lengka so bitong samung tamung kaya ni samung ko nang paile beserbag jora tao ko tongai ko na dian hotel no yang ro ko tongai ko hor sal chai to tongo jara phaine haksal sampani jotono kaham korang khai ani mai manggar samung chari ro nai ne seba jora wo nokjago sengbai chung no bujilai maba kisa beskom ni bagai kok rok banglai thangmani mia bo ma haino angkha sini monai chong phai lai kai borok 7 jon da 6 jon ang thik sasugoi maya borok no gaireng no go mamai rina thangthini bo ani hotel samung khainai ba ani bagina ani monai ani bathi jarok borok abo kilen khaitini borok ne ron yak kepla jagai mairang ogai ba bati rok klaijaka borok ni jutao a jutao kalaimani bisingti borok chajagi angai kobangma video rok saroka ani hotel otoi kobangma media channel eba Instagram eba Facebook kobangma media platform no yakar jaka hoyto ba borok siang khana saimai angai phano caption rok kobangma sijak hotel ni maimui boknai bahai ke mai chanai rong no sak nangya khayamo haike rogo caption rok sika engkai jara seinai borok ni bachaya kare hoyto ba borok saimia sia bade o video no nai simi sikanani chongo kisa norok bo kisa saimon sugoi sikangke ang belai kono chajak sukamu saimia no gya bade hailengka caption rok sima bo saya no ani mote khai kam kai situgoi sikangkai ani belai kono chajak sukamu tai kobangma media channel no tongo sei ka borok kobangma no kok thai caption rogo borong thanang kaisa no koimong kobangma jorangai pheka ani momai me hangar hotel viral angkha noron hamjangma nawi no pheba ani kaham eba ani hotel ni chamung ni tei tabo sak jora tei chini tiprasa chini blogger pano hindi media person pano hindi tabo sujorate ang nogya ko ani hotel no tui kokpir mani eba ani samung rok no tui kokpir mani pheba miani salo nokjakha kaisa inchino no tui kobangma kok no chini tibrasa media platform eba Facebook hindi YouTube hindi Instagram hindi joto jaga no mai mi hangar hotel omohai customer rok omohai khayo eba sak nangya khayo nei rogo caption eba title logo sejak rok nokha abono tui belai khana ni kha tini serang yangi tongo ta phono hotel no ko 11 ta baji tongkha horni wansuk baya chikonsa kok no tui phano kok banglai ma kalai khamia abang musung ya tei phano khana tai phano chini borok rok nai dido chikon sa kong no tui ban khai kok el lai ma kalai khamia ni tei ang sana musung do ang asuk samung khai mana ni kahamoni bang saya do gobang ma salon romoi tongkha norong nang khangkai o kaham buije chai thangmani je buije review kalang thangmani o chamung kaham ba mai me hangar ni tei je buya suk viral khaimani abono tei norobo sarogoi mangkhamo ba ri mangkhamo phiaba miani tei kaisa tomongkha bati kepla laika clean khaitini o bini jutao kalai thangka abono tei ani starbuck ma bosan ka borong no abose a monai songbo bujiya wangi phano khana ba olpo boys ni chare rok ba borok bo abono tei belai khano create khaika kotor gothona hanai kobangma social media ba upload ongkha phongni simang ngai tongkha kobangma channel kotor channel no chini te brasa channel lo abono tei belai khano borok caption rogo kebo kam sika kebo ba hamia sika hoito borok bo saimai angi phano sikana hai phano ani mote khai kisa kaham kai jachai khaya ko nai sikange belai khono sajak mani
tamoni hinmale kahamono pirdi hamiono phono gele to manai ba engke ang jodi hamiono asok khai tong khai borok monsubai ton bagle bui asok haksal ni phaikana daily no 500-600 jona borok anoro khai tong te 500-600 jona phaimani yagulo kewai phano bol phano ngi thangana bir jehetu bir tongmani 500-600 jona borok ani ojo je mamui bagne rok phano khana silp khaijagai bati rok bai juta rok kolai khana abono tui asok video chaglai asok kotor ke pilaina bokok kore hinani mote ke chongmani abono khawa nangma khe abose kopong sapong ang bo saitogui tongo ani teamni borok rok bo saitogui tongo norok chongna hamjago chini maimi hangatni chamung rok hamjago hinne norok bo phaikanani ang khakayo kai chini je mansajak chongbo saitogo norokni hamjakmano na yachagoi hamjakmung rei rohonani जों daily no saito tongo keba miani saito mo kisa chini koro mung tongkhanani ang khakayo awan bagini omhai kokrok pirjagai tongo nai tai tom sanai kaham samung khaibo bomung tongrok yangi thango jora jora aprono khawo kisa donongma phayo gobangma borok phai thango besirbak to ani maimi hanga rotolo wanjai bosongni borok ma phai thango haifano borok kokbango kokbang phano omhai klai bidi rok khai klangmani nogyaku kheba miani salo nogjaka chini chengbai cheng chini ani monai songno chini tebrasa bosongni monai songno hai ke bidi rok sarogoi maimi hanga rotole mongoi hamia rokoni simani rok nogjaka gobangma media channel rok bo nokha tamo Facebook hindi tamo YouTube tamo Instagram kobangma kotor content creator rok ma sarokani video no ang sanamo sungga haisi ka hampir na puro logo kari kebo tamo nang hindi tamo bo hindi tamo kotor content creator ne tamo chikon content creator keba hamia kaisa kok kasaka jaga pilai na chenglai ka sengbai seng no tamo nang hinai tamo bo hinai kobangma kotor channel ang mention khali amung sarok laika thingno do sarok dangma hinja keba ang kaisa jaga ni kaisa o jaga ang hamuya phone ang kaisa chikoncha business khai tongha ang orone owner ani andro kobangma borok samung khai tongha na borok monthly 1 taka phone khana ba kisi cha phone rang mari man khana haibon borok khusinge borok nijeni bokhabai samung khai tong do a jaga kono kebe mung korei borok bakai borok samung khai tongo borok khusi ang mu khusi jara chana phane borok khusi keba miani salong nokjaka chengbai chengse dera laimane hayingi thanga abo chikon samani no tuise ani staff anong khana ani bathija ani bagin ani manai ani jotno ani nijini borok nom ani aro hotel khainai samung jotno ani samung khainai ani borok nijini mangno borok dera jagai phano jota kalai mangkhana bati eba piang clean khaitingo abono thuila asok kok kotor khai pilainani nangkok mani no ang khaisong ya norok to moni chong semia jara krengjak Facebook live jatono lamsogo horbaji tongta phono 11 ni kortini sombar saptahik bondo hai phono samung to paimung korei chini karon kai chini nogrogo paya kone bagai sombar porjonto chung kamma khayo kai miani salo jara phainai joto bai bakse kok to logeri malia on bayang mo khado nogjak no tai kaisa khado no mani kok khongang kai seng bai seng no chini monai song no borok video pil laika borok pir kha kaham kok borok no karibo tai kubuni chini je kok borok sanai kok borok sanai borok dong no pil laika gobangma channel no Facebook o salok raikha Instagram o rikha YouTube o rikha views ni bagai rikha na taun bagai rikha bo bang romai mayangi tongo kobangma borok content creator kotor no lakh subscriber borok sarok laika buji da sarok laika naki buji abade sarok laika bo romai mayangi tongo ang khawa nangman khai obose ang maimi hangar songsa puro ni simi tabuksak joratei chin tibrasa rok hinjangai eba chin tibrasa content creator phan hindi chini tibrasa media kok tuma thumnai borok phan hindi tak phana ni mungoi kaham pir phaikana ni ang nugya khuta
keba hamya pir thini engkai nai de kobangma kotor content creator jotono nanglaijak hingkay amo hai busu jorate jeng unnoti khaimanai ba develop khaimanai ni ang khao meeting ma payo tang kai jeng bai jeng se kaibang lai ma heng tongo kobangma bosoni kobangma borok phaitang wani mai me angaru tolo norok jotono saimano maximum no Udaipur eba Bisramganj Sabrum Bilonia Agartala ni tongo Ambasa Kumarga nimang eba kai sara Tripura rajyoni kobangma jagani no khwai Dosda Kanchanpur kobangma jagani no phai chaithang monui kebo ba koklam sawoi kobangma no chalai thanglayo kaham hamya pano borok khushi anondo kai chai thalayo miyani salong kai jeng bai jeng se kokwang lai manuk jakha ঠিক ন দেরা মুং খানা চিনি ইয়াংতে ফানো হাই ফানো আসুক কতর মা খায় ভিডিও রং আসুক শেয়ার খাইলে একে চাকামো নাং সংমানি যারা করঙ্গি তংনাই ভিডিও লাইভ ভিডিও যতন লামসগো নরব কিসানো সাপোর্ট খাইজাদি আনি মানসা জাগানকে বাবাই মুসুংয়া কাহাম নয়া করে হামিয়া সামুং খাইনানি বা হামিয়া ব্যবহার খাইনানি চাইতো গই থানাই খাইনে সালাবো কাহাম কাইনো যতবাই koklam kahamni besen tekai ani mai mehangani chamuno pirnani norobo kisa loge tongjadi miani gothona ba incident je babe je jesa pano khana kisa loge tongjadi norobo bujina khaidi baksa borok ano kol khaichu katini jan tomo gothona baksa borok kirejagi bo tongo ani mai mehangar hotelono miani gothona tei phainani kang borono clear ke sairika aboni tei ase kok banglaina kore nei chini monai song bujiangi phano video sarok kana এখন আং বরং জলিয়া তেকিসা বুঝিও এখনই সারংনা নাং মানে আসুক ন কই মুং বং থানি চিনি আনি ব্রাদার আনি মনাই সং থামচিনি চুতে নরক আসুক কতর মাখে ভিডিও রং চাগি আংকে বেলাই না চাসুক কামু আনি মানসা চাক নরক ন আং চাই তংনাই ফাইনাই সালবো যদি ফাইগাঙ্গে লামসু বল লামসকনাই আনি মাই মেঙ্গার উঠলো কোনো আনি বখাতে চাই আইবা hamjak mung korei ya nong bagai norok khai de je kono time je kono joro kheba tei khai kisa misa kogno tei video rok khale mane kha apni belai nang sajak sukliya monoti no live video khai mane gaisa sabotini live ani ar tongkha join kisa khaija sang nai ne gana hambai jara kerengjak tahu horo ani live video jotono lamsokani mo live video miani tei ase kokoto tang to sana thang bo thanglia ko bo bangma kare ani bakha borok video khai thangka borok ni mote khai kisa misa mo mui bati klai mani bisenti borok kobangma khai video chak laika eba kokotor ke pil laika abono tei ani bakhakte lai kono sajag ani korei ba boroni phaching bani kono sajaya korei ani bakhawo sama bo korei khebani mai mehangar hotelo phaika borok nang lamsokjak kha kukur baino borok birni bisingti banang borok no naikolai mai yang khana aboni bagida borok sajag yangai video rok salaka abono samilia haibano ani staff rong ni bisingti deramani bisingti phano যদি নরক বাই চাইয়াবা বা হামিয়া সামু খাই তংখাই হাইন হাই আং নাকার সামুং সানো কেবনে খানো আং সাবাইনা থাঙ্গিয়া যে চিনি মনাই সংমিয়া ফাইনাই বরক জানাই হিনি না ফাইলে মানে খানা আনি হোটেল জানাই নে ফাইলে মানে খানা বা তমনি বাগি ফাই মানে আবাং সাইমালিয়া হাই ফানো বরক না আং আসক ন কই মং তংনাই কোনো samung chikon eba kotor honai korei ani hotel mamai bognai phanongkha ba norong no tei khani nei panongkha na ba o mairang luta honai panongkha na samung no ta chikon jak nei manai eba waiter ba housekeeping rok nei ring mane khana ka কোনো samung chikon honai korei manai asungno koimong কোনো samung chikon honai korei je কোনো samung nong bakhai bai khai de
samung nei khaidi samung ta tor ja de asung no koinai borok ani ro khabai khukbai hamjagui no borok samung khai tong ani monai no ani batija ani bagina borok ani oro kono kebang mu koroi theba miani video nukja khano ro housekeeping ko tomo ni hinlai mani atike chikon nojoro ta na sidi borok no borok bo chini monai eba chini dara norok khini manu monai eba dara ni kok saima khumu housekeeping ko abo ko atike chikon nojoro ta na sidi kebono samung chikon hone koroi je kono samung bo khabai khangai samung nai thoknai no abono norong tai bisa koina mutungo miani je daramung ungkha abono te yani bakhakte namni thani kono chajak yang ma koroi norok no anga sono kobongnai miani video je ma tang ungkha judi norok chajak yang tong hakai ani bakhakte ang to nakar sano jutao kalai jak kono ni clean khaiteni ani mairang lota kalai khatangka abo incident miani je abono te norok chajak yang video saroka kaham kok keba phaine salo ang lam sokpinai norok no tewisa mangkhangai visit khaipai pidi ani maimi hangaru telo ani bakhakte kono chajak ya koroi nong thani keba atike asom sa video sarmane abo bo kogya je kono samong no kisa bojuya konoi sarok ladi mobile tongoni ni ani yago joton thani no social media ni din hai ni bo hai lenggata sarok ladi ko ni neo chikon sa ya presaman bisangti no kabang kuk kotor samung goba gothona ngai thangmano abonte kisah cheni te prasa ani monai song norok demia video sarok nai rok norok no kobongna musuma khemono norok kisah wan sukai bojuwe kisah sarok lai jade kebo bojuya konoi kebo nong kaya anja staff rok norok no sibo sini amia no first time norok bo phaikana norok kono jati dusman bo kore jani dusman bo kore ngai norok no tangi hailang ka borok khai norok no bati rok khitar nai ba norok je video saka bati khitare ribo mo hai ribo borok kilin khaitene kalai jaka bo mani manu borok bir tongmani abono tui to asakai kok kotor kai kok bang laina nangmani yablena hai kai ba no phano saimang khomang ro ne kaisa naikol nai ba nok phangi tongo jaga norok ano saimang khomble abono tui norok social media roi to mole mansi nai ঠিক no ani mai me angar hotel ni mungoi norok hamia sawi piri mano keba to mole manai bani mung piri hamia abono paithak jorao bonorong ang kobongna musungwa haino hai miani salo je mung kha ani bakhakte kono saya samung khaima bokre norok bai norok na ang kono tabu bo chajagi hama bokre phaine salo norok mangkai phaidi tewaisa mia jengma ungkha mansasak kaham korangkai norok no monia kono chare mung chari rohana ni bagi chai tongnai phaine salo ma haita khaisidi mia ja khai mung khaika sengbai chung kaham no pirdi hamya no ya mangkhangkai hamjangma bagde borong suno hamjangma mana bagai kono samung chikon honai koroi joto samung no nini bakhabai khaima tonghakai mosangai bothango abono nung chikon honai botana sidi asuno koinai chene monai songna mangkhangai tewaisa visit khaibadi mansachak ang chai tongnai norok no khabai khukbai kaham khai service khai rona bagai angkai asuno koinai ani tini mo live video jara korangjak borong fail hambai tau khorni baji tongo praina 11টা 18 samung paya kota kono naide bose kosto kai samung jong service khai ri tong eko oro se tini thulai jangai jaga ro yango naide hasa khor baji tongo sapong khabrong lagi sung jotono haipano se jora mung rok hamya ke pir jagi tongo ke ba sai kamula khaina tongsi kobonga borok hayo thango dino prai no 300 hoite 400 jona borok thango payo haipano ma he gothona iya ko mia jeba benka
sini manai song nang koina hai no hai mia je khaimung khaika khaine salo please norok man kangkai icha wan sogoi bujioi video ba eba keboni mungoi hamia sana thangibo kisa wan sok laijadi chungbai chung kamna pirna chengdi hamia no phunugoi la to mannai Parbaji tongkha to live video koranglia raino 12 baje na naika hambai jara jara kerengja tabuk baji tongo 11ta 21 aso khor kutobo bonoro gano logiri tongo bagai paipile hambai live video phaimane karon ke abono mia nije incident ani hotel otei mai mehangar hotel kobonga borong othango phayo norok nogoi mangkhana ni video ni bisingtei ani page ni bisingtei kobonga borok haksal ni phayo kebo sabrom kebo belonia kebo ba bisramgonjo chini tepra rajoni kobangma jagani no phailayo thanglai sulayo phailayo boi kobangma no mai mehangar ni chamusai lainai hini homai kai prai no 2025 ni theka phailai tongmani boi 2025 December mas ni theka kobangma borok phayo salo haipona kebang mung koroi kaham korongkhai no chung chini mai mehangar ni tei bakhaktei service rogi thaimani norok nogoi mangkhana ni video ni bisingtei keba mia ni salo mia angka roibar tongmani borok bo kobang kok tongmani mia prai no 600 jona hayengkha mia bangmani belai no bangmani bisingtei ang an nogo jaga chagi hanai mia ja phainai chini manai song borok Instagram o sarok kono somopoto aboni hoite kobangma media eba kobangma social platform no sarok jakha ni Facebook YouTube Instagram baksa borok bujui saroka baksa borok views ni bagi saroka angkha kayo kok koreyabo jani jar bepar haipono takisa subai sukroboi kok no sakangkai ba caption logo sikangkang sajak suka mumba title logo baksa borok sikatamo mai mui bagnai bahaike maisanai rokno saknang ya khai amai ko caption no ba title simane nokha engkai abo video je nokjak mane abo pura puri full video sarok dia borok puila no kok bang mane khai gairing nok tongani hotel biskango hotel bising to kobang mano 70 hoite 75 jona kaisa becho sajak chalai tongmani jorao gairing nogo ang borong ri hoka monai oro to lernai noro gairing nogo thangdi aro thangang kai taisa doa no nei borong ri rohmani ngang tamongkha borok chai sakang tai kubini borok chai tongmani ngang kilin khaika borok chaban yagolo kilin khaimani yagolo gairing nok ni ongkor purwo mairang bati eba glass rok ja tongbai mani abo ro kathini o kalai thanga silip khai bongni jutao a jutao kalai man teise borok sajagi angai video khailai kha gabo kok bangma khai gairing nogo sedo ke kok banglai mani gairing nogo jutao kalai honai ani je mamai bongne rok ani monai phonongkha ani batija ani bagina borok nakar bosanka saiman tu kebo ni juta rogo ba kebo ni sago to khigalai kalagang mukha kayo norok bo wan sogoi nade kisa kebo saiman tu kebo ni juta o eba kebo ni rio kebo to khigalai kala borok ni ya kepeloi kalai thangkana ajorabo juta sakao kalai kha angka abono tui se borok sajagi angi nade jeng bai jeng hima ba sakda kalai manjak laika video sak laya konoi ajaga kobangma borok maisai tongmani hotel bisingo mai meangar hotel norok jotono saimano a hotel bisingo norok video nogoi mangkana kobangma borok tongmani
tamo wansa tamo tiprasa chini borok jotono mane ani hotel o tongbai mane me roibar a jora borok bar salai phelega khaprom lai ajaga phai video chaklaika hangkai ajaga khoroksani mamui bongnai bo tongmani bo cherai borok nomin bo boyos kom noko aibon borong training choli tongo ani hotel o asuk bo saiman suge borok mas kaisa bo kaya ko cherai phai mani hangkai video phai chak phai ka tom jani bo salaing laika ang bo family ang bang bisingo tongmani hangkai ajaga o video ta chak dene manai khaika a video je nong mane tei hangkai borok o gaideng nogo no mani bati jutao kalai hone borok kok banglai phaika video chaklai hangkai aboni tei kok banglai kha hangkai nokja katamo mai me hangar ni hotel tei jotono sarok laika jen maisanai phane rokna mai me hangar ni staff rok haimya behar khayo thapra rene hino tamo hino ate kai pilai tongkha abo belai no chaya kalayo ang saramu songa mo haise kaham jorano norok phai logeri de haimya jorano simi ta pilai jadi chini tipra sarok chini ani ta khoksong ani hotel বাইরা lang mane tini bai khai prai no 2025 ni hoite tini 2026 sopeka 8-9 mas sangi tongo gobang borok thangmulai su salo 300 hoite 500 jona borok chaphayo haipon oma hekai ungya khomiani je babe engkha sengbai seng বেশিরভাগ তো ani oro kubini bosan borok se norok mogoi bo mangkhana video haipon borok hamia kaisaban pirman nukjaya ko ba video rok khaya mai news rok sarang mon moya ko news channel rok ke chengkhai nukja ka mia tamo সাধারণ তো একটা জুতাও পাটি কলাইখা অব মামুই বগই পাই যে ক্লিন খাইতিনো কলাইখা abo bai to asake riak khainani kok tongmania chini monai chongno borong bujiangi phano saroka abo mani nakang borong pesti saroka bong instagram o kore mono 1 lakh ni por views songkha phia ba chini je content creator kotor tongo ang mung mention khaina thanglia kobong ma no chini youtube o jara video create khaina borong lakh ni por subscriber facebook o jara content creator tomo bori hinde tomo chala hinde jotono sarok laika borok bis ni bagida saroka naki kaham ni bagida saroka tamo no bujui bo saroka ang obose takon chongi meya ko kam no pirdi nang hangkai hami no pirile tom manai norok views manai le tom muse labong ne no norok ani bepari ba ni somondi ba gotona ni bepari kono se saimiya norok hai tagline sitonka mai me hangoro chanai phane rokna chamung bagnai rok bo hai ke treat khai hamiya ব্যবহার khayo omahai khayo amhai kita seikodi saimandi tamo gotona exact nangga ani number tongo komo social media ani number page tongo ano sungi name komule norok na haiban norok abo haiwan sungna thanglia angkhana norong views no nango nei chongkhana gobongma youtube to lakh ni por subscriber khaijak borok saroka facebook o saroka instagram o saroka tai gobongma page ni bisinti bo saroka ba ano support khayangi phano sarokana ba support khaibano sarokana haipano do abo kaisa hamia haike nukjagi adeba engka abono to kisa norokbo piria tongphano chakamung norok share raibo khaiga thino khaile di ani samung hamia khaima tonghangkai asuk jora bo samung hamia khaya kubule ang miani jora bo mamui bognai rok keleni khaiteni ani ma bati bai mairang kalai thangka kalai yakoni bong juta sogi asuk sibule borong no phaimalo nei khitari mane abong kita ni chayang khamule amhai to khaije bula ni staff rogo bani munai song ani bati ja song ke phone khaije ga hotel tongai jo tonani gana ni borok mangno ngangkai ke bono phaimalo ge hai ke sari bor je gang ka jaga to chayani kok kore bule borok kilen khaina thangtini bati silip khai klaika nong e jota saka no klaika borok suiri nei meno bogosika garo tomo kokle bangna tongsiba je changnai rok mia video borok to cherai maximum video 17 hoite 18 bochor ni cherai rok se mia 7 jona borok maichana pheka 6 hoite 7 jona borok borok gaireng nogo bocha dine ang saka lejaga na nei nge borok chana bothangi gosika angke kilen khaipuro se bati bai mairang kalai khaino bong juta saka abono tei se video create khayo angkai o cherai rok bujia sojia borok video bisente borok koglam ni bisente norok jotono saimane tongo je borok ni no chaya nei haipono chini je tiprasa bosoni borok rok baksa content creator ni je page follow goi tongai ba youtube follow goi tongai rok ba instagram o jara sarong nai rok norok la tangai logeri khana ba borok no ha awse angkai wansuk baya
kahamni jora norok phaidi ang lamsogo ani content creator ani tibrasarok kahamni jora phaidi ani mai me hangarni chamung no buiko ma bosoni borong no pir phayo omai manthogo mai me hangar hotolo obo mano norok tabo phono phayako ani mai me hangar hotolo ba ani chamungni byapare kono phanji saimeyako norok kothok da thogya da bang bomai ke service khai tong norok au saimeyako keba miani salo nokha miani salot nukja katamo kaisa o cherai rok se o khasia cherai rok mohni man borong 17-18 bosor ni boyo boma bohani income bai chai tongjao borok bike pai rekhana boma boha songsong bo ta borok bike bai da phaika gari bai da phaika o ang sana thangya haipano a je koklam ni bisingte ang saimamani borok bujiya sujiya kano sai thanga borok mote kai sai thanga bong jutao mamui bok thini bong jutao kalai kha garing nok ni ko bo service khaitini clean khaitini mairang luta a mairang luta kalai thangma baise bong juta ase borok riyak khaika kai songina de borok ki borok ni kolo da phaikana ne kai borok ni mote to borok video bo sarogoi rekha ang mani mangka borok bujiyangi sarokani munai song borok maichana nai phaimani borok jorani mote maiyangi phano sarokana ba juta kalai jagangi phano sarokana bir ni bagi phano sarokana bohrok tongjagi phano sarokana borok nang 100 bar accept ani munai song na borok Instagram phan saraka Facebook phan saraka YouTube phan saraka je chini main tibrasa bosongni je content creator jara sinai nongnai borok rok bongni lakh ni puro subscriber tongo mane borok buji suni content create thayo do saimanai songnai borok mangno kai borok ontoto pokhe 1 subuya konai video sarokangai ani bekhakte belai no jasukuk jang mane abono tini ang tini live video khaimani hai lengka sarok lai khamai me hangar hotel mami bongna rok bahai ke maichana phainai rok no ahai ke behawa khai omo hai ke bewar khai hai ke ta pir khudi ang kaisa jaga naikol nai tong ang jaga ang sakpangse ang mami bogoi tong ang sakpangse mami songi tong ang sakpangse borok be koklam sai tong norok bidun bo khakte nunugoi makana ang jaga ang sak no torjagi bo kebo phubo phunuyako hangga kang tongoi tongo ang bai phano koklam salai norok buji dita gotona ba bomhai tamong laika abono buji phan norok sarok di norok sarok mane manabo khaya hai lengka sarok ma baile to mule manai norok views simi se manai bile o views baile to mola bungnai sala sing bai chengsi kaham no pil lai di kaham ni jora ke norok tangi phayang ba norok ang lam soko kobongma content creator no ang lam soko ani mai mangaro telo phaidi hai kangkang kha kukur be lam sokoi bo sare akoni bor horo kobongma borong no keba phaya norok taun bago phaya lasi jagi da phaya kire jagi da phaya keba meni salo nokja kha kobang kuk content creator no ekdam kotor borok ni subscriber botong borok kobongma views bo gen khaika meni video no to kebo bala 1 lakh khaika kebo 50,000 views na ka kebo 10,000 views na ka amon ti bani kono complain kre kebo kore keba ani khado no make mono kaham no pilai pro kai tangai logeri ma kalai achine borok rok hamiao simino tangai absane ke proshno taw horni prai no 11:30 baji tongo ang dogano no taw ani hotel no ko tini to sombar bondo tongmani haipono kam pailaya jeng kobangma ani samung rok payo pani hotel bera rok khajaknai dogara wajaknai hingkai tini bo samung khaleka gani chere rok botongo borok bo bongni mansa sak chai togoi no tongo miani salo ke bo maibo masa jagya ase ke photo service kai haipono paitha kono ja katamo ang mia video nukliya actually mia gothona angkha tini siang no go video no panang tini reply rimanang moto jora korei ngangkai tabu kisa jora mamani bai samung paimani ya golo live video khaika ang saimen rok sobo live korong jak kong keba jotono paipilai hambai sini tibrasa rong nang koipina hai no hai mang khangka kisa kaham no pinna sai thukdi kebani mung hamya khaye keba kebani boho ko chago suroi kebo buskani phaching khana tawan suklai di please chengmai cheng ang kebono taw khon ang yasi suroi bo kok sayo ko kebani mung mention bo khaina thangya keba wan suklai kisa samono khaile ke chawo o chere rok se siang ei phano borok video chaklai rekhana keba borok ni kono follower o chere rok kono follower bo koroi
borok ni kono borok mane content creator boya je sarong nai rok pheba jara sarong nai koto content creator rok bini oro ni video naroi sarok ka share khaileka lakh views bo thanglaika keno rok khang sanam views ni bage norok video sarong ma klaikha naki ano chaja yang da klaikha naki o cherai rok ni je video sarong ma amna hamja ge norok video share khaileka abu kisa clear ano sai rijabare please amna ni koimu norok ni thani ani cherai rok eba ni batija ni monai ani bagina song mamai bok khini pano mui klai jage mangkhana nong jutao kilin khaitene pano klai jage mangkhana nong jutao a jutao klai kha sui na bo gosikani staff rok abno tuye video khaile tomle mankhana ba cherai rok ba maisana ni phaima si borok na maisana ni phaima si engkai maisawai thangmang khamule kachang no a jutao mui klai ma tebe suklai paithon thangamo abone tuye buni boskango video khailele tomle mangkhaba a cherai rok khaika borok bujiang pano khaikana borok bujiang sarak borika borok content creator boya borok bongni samanno ekta ongko tongo friendly ongko o tongo 2.1k 2.5k rok sebang followers haipano borok video sarak mane nogoi tai kwbangma content creator chini Facebook thongnai ke bo YouTube thongnai ke bo Instagram thongnai jotono pil laika sarok laika buji da saroka buji ebade saroka bang ta kono semenya ko keba sarok laika kebo views ni bagai nong khana ni chongwang kebo batao ni bagai sarok laika ano saja yang da saroka bo ta kono clear maya ko hepan ani saja yang makai mose je kono gothana no semanya ko ni pil laika chawo tai seng bai seng kahamno pil laika chawo hamyano pirile tong manai hamyano phone gi tong se manai ani mai me hangar hotel tini ni semia kobangma bosor ni semina kobangma besi ni semina o hotel chamung buina ani je mansajak ani yak bai songya konai charoi phaimani kheba ma hai nokjaya khojen tabuksa jorote kubuni bosono borok ano video rok thone ma hai sarokmani phia chang bai chang mia nokjaka chine monai song bujiya saimia gai phan borok sarok laika bongni joto mui buti kalai honai abo borok joli jagi phan mangkhana borok ni kongna manibo mangkha na manibo nakha kheba chajai mangkha mono chini borok rok kobangma mono content creator rok sarok layo caption bo sikatamo kobangma sika hotel mamai bangnai rok mai ni duo tarpore jota moi khiklayo tomo khiklayo hotel service khaina rok ni chaya tongo keba ba no support khainai kobang ku borok nano support bo khaika jen abo o cherai rong no chaya hanai jotono hambai jara ano logiri nai 100 jona 90 jona nano logiri kha 10 jona kebo bano logiri yang khana kebani bakhakte kebuni bakhano sobaina thangya jotono no lamsoko ta hambai ya pharo ano logiri ma bagai asu jorono kasarna mo chongo mansajak kahamno pirna chengdi hamyano konogai tomale manai chengbai cheng gomong nonong ti prasana ham kainai tonga kai logere no ne khakayo ani bakhawle kono minthe mong korai mene video no ti phiaba kobang borok no sarok laika abon bagai angkisa clearance rene phaimani mi amhai kono gothona angjagya kobang borok no confuse jana no tine phone kaisangka nini mai me hangar hotel tom khamia tom ngi tomon bagai kebo phaina bagai bo kiri tongoni sawong kai kirena kop koroi ini sakang borok no aipono kisa live video bisente tai kisa sana ni pebane mono mia ase gothona kotor kono unjagya keba chere rok saroka video chini content creator rok ne bote hoja ri upload khaileka on bisente kobangma pibo pirjaka lakh views bo phaika ngai kobangma borok ni bakhawna kirmo phaika abno kisa saklaini ani chang phaimani khana angkha mongolbar chini hotel phiyokjak no tongnai norok jotono phaimano jara piri booking khaitonai jotono hambai jotono bolam sogo angkai mene video tu yani khaw kono meeting mong koroi a chere rok bujiang pan saroka monai songna angko bongnai tewesa mang khangkai phaidiani mai me hangor telo ani bokhaw kono donong bo koroi nongni phasingte ani kono chajai bo koroi keba nong jutao moi buti rasa ba kalai kha amno tei norok video khaika belai no kaham kok ang proud feel khaika norok no tei
chini te brasrong mano e seng bai cheng hangkai je kono samung khai mano kalai sakai no abolang mani na kha norok video kha ka belai no naibo nai thoka abo bola jang nai bokok abo norok ani mai me hangar hotel ni te je video khai mani abo belai kono nang mani video no norok sanam ka bola jang nai bokok abon bage pipeline hambai norok no an bakhaw kono methang mong koroi hai pona norok nang kobong nai mang khanggai phaine salo tai waisa visit khai pai pide please man sacha gang chai tok nai abo hayeng ya bare kaham kereng khai norok no chamung chare ronane ang musung ya kono jora phano ani hotel jara phaine chamung chanai hine borong no kefile ronane obuksa keba norok thamchine chute phano mia chaya nangya thangkhana ani hotel ang ja saima motoi norok chaya bo thangkhane khana kang paithogo belana nai kha srangli ya norok chanai hine je phaimana hotel keba video simi thone ya kone norok chaya nangya banan thanglai paikha abo belai khano chajagli ya chajag yang mane kha abo no norok mai te chanai hine phaima sing keba kisa jorona singmani bising te pano chalai thangai belai no chajak sukamu asuk jorona ang koboknai horbo thugui thangka tabo 11:40 baji tongo please mangkangkai nakar dia no ani chaya to khangkai kebane saiman ma jorate ang kebo bai tabo sa jorate amai samung khaya ko jen borong ni bakhawo agar nangthong tini ani bakhawo agar namakai mono ani mai me hangar no tui tabo sa jorate sini tibra sa media eba content creator pano hindi blogger pano hindi asuk pirmane nogya pang pheba miani kaisa line nokha sini manai chong chere rok borok sia nogya sarok laika video amno onek jona pil laika tomno interest nangbe pil laika ba tomno bujibe pil laika bo belai keno khawa nangmani kok sung bai changga asukno kalai manjak layo asukno belai na hambai asuk hor jorate jara ni live video kurang tongnai jotona hambai hor kaham asuk kok sana thanglia abono miane video jeng ma tangkha kaine salo tongmai tang phu ang bo chai tongnai kebo bai phano ang kebno musung ya la chemong rei rohonane kebno musung ya khasabai rohonane kebno musung ya obuk sa rohonane phiaba jora omahai bongi thango je nang khoroksa borok kebni bakhana naragmaya a jora ani belai khano khani bo sama phayo abono teiwan sumo bo phayo tamo ba asuk khaijaka jen borokni bakhana asuk mane naragmaya rongtha belai khano sajak yang usak sai tono tabo thuya koi kona de 11:12 bajena tongo tabo live video paikha ang komarga thangbonai ko komarga to thangaise ani tong thai inde thujaknai hine aro sengeba manlai subonai kona di asuk hor sal khabrumi tongang bo sai to goi tongang bo haibano jora wo seng bai chung no kalai nanglai thang kalai manjak layo abono te kissa jora khawa dukho nangmake abose kobangma borok thangui laisuo kobangma bosokni borok no kebong mongphaya phiaba sungbai changka asuk da kalai manjak laima kalai kha abosuk sana motoli amiani video nugui miani inchini no tui